me yê hêja, dayikên bi rûmet, ciwanên berxwedêr. Merheba ji we re, merheba ji bona azadiyê em hatine ber hev. Ji bona wekheviyê îro em li vê qadê dengê gelê Kurd em ê hexwas bilind kin ji Anqerê heta Washingtonê, ji Hewlêrê heta Mihabadê, heta Cizîrê, Kobanê bila dengê me biçe. Em gelê me yê Êlihê, Sêrtê, Şirnexê, Mêrdînê, Amedê hun hemî bi xêr hatine, ser seran, ser çavan hatine. Ez ez gelekî spasdar im. Li hemberî we em tim hemberî sekna we em serbilind in, em kêfxweş in. Ji ber ku bi dehsalan e gelê Kurd serpiya ye û mafê xwe dixwaze. Mafê gelan dixwaze. Mafê civakê dixwaze. Mafê jinan dixwaze. Em em ji vî alî de gelek sipasdar in. Her hebin, her bijîn, her bijî ji gelê me re, her bijî ji sekna we re. Belê, Jin Jiyan Azadî ji Jîna Mahsa Amînî de heta îro li her develê cîhanê de dengê jinên Kurd bilind dike. Em jinan, hevalê jin, dayikê xwe bi taybet silav dikin. Jin Jiyan Azadî! Jin Jiyan û Azadî! Her bijî ji jina re, her bijî, her bijî meşa jina re. Hun dizanin em pêvajoyekê de ne. Pêvajoyekî aştiyê û civakek demokratîk em ê ava bikin. Em dizanin ku ji vî alî de, ji vî alî de gelekî zulm û zordarî me dît, gelekî zehmetî me dît. Ev 40, 50 salê dawî de kuştin, koçberkirin, îşkence, girtin di her alî de li hemberî gelê me, li hemberî me zulm û zordariyakî mezin pêk hat. Lê belê her tim, her tim gelê me ji bona aştiyekî mayînde, ji bona aştiyekî bi rûmet berxwedana xwe berdewam kir. Berxwedan û tekoşîn tu carî nehat rawestandin. Em hatin vê xalê. Berî vê pêvajoyê de jî Birêz Ocalan ji salê nodî de heta îro ji bona aşîtiyê sekna xwe nîşan dide. Daxwazê xwe, pêşniyariya xwe nîşan dide. Di girava Îmraliyê de seknek dîrokî nîşan dide. Em dizanin ku ew sekna wî, nêrînê wî, îdeolojiya wî, axaftina wî ji hemî Rojhilata Navîn re dibe perspektîfekî gelekî xurt. 27 Sibatê de Birêz Ocalan bangekî gelekî dîrokî kir. Seknek dîrokî nîşan da. Got îde ji niha pê de em ê meşa xwe bikin meşa aştiyê û civakek demokratîk em ava bikin. Em ê bê çek bimeşin, em ê siyaseta demokratîk mezin bikin, em ê sekna gelê xwe bi vî alî bi bingeha hiqûqî, bi bingeha siyasî em ê bimeşînin. Hun dizanin ev sekna wî, ev daxwaza wî, deklarasyona wî di Rojhilata Navîn de û di cîhanê de gelekî dengekî mezin derxist. Li hemberî me, li hemberî me çi kirin heta îro gavê berçav nehat avêtin. Gavê ku em daxwaz dikin, gavê ku gerek bê avêtin, heta îro jî em vê daxwazê tînin ziman, em vê xebatê pêk tînin, lê belê ew hîn jî ev gav nehatîne avêtin. Rast e, komîsyonek ava bû, Li Anqerê em jî di nava wê komîsyonê de ne. Ev komîsyon em nabêjin bêrûmet e. Ji ber ku cara yekemîn e di Meclîsa Tirkiye de di Anqerê de komîsyon ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurdan çareser bike ava bûye û yek partî tinê tê de tine ye, partiyê din hemî di nava vê komîsyonê de cî digirin. Lê belê ji roja ewil de heta îro em dibêjin alîkî alîkî ser navê gelan bi taybet ser navê gelê Kurd ser rêxistinê rêxistina azadiyê Birêz Ocalan e. Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan gerek bê godarkirin, gerek komîsyon here wî ziyaret bike, gerek gerek axaftina wî, pêşniyariya wî ev komîsyon bi guhê xwe godar bike. Heta îro jî hîn em neçûn, lê belê demek nêz de ez dizanim ku em ê herin Birêz Ocalan re hevdîtin çêkin û em ê gotinê wî bibihîzin. Belê hevalno, du mehe, du mehe em godar dikin. Em saziya godar dikin, em şexsiyeta godar dikin. Her alê Tirkiye de, Kurdistanê de însan tên ji bona çareseriyê, ji bona demokrasiyê, ji bona wekheviyê, ji bona mafan nêrînê xwe tînin ziman. Em dizanin ku bingeha aşitiyê û ewka wê, meşa wê girêdayî ye Birêz Ocalan e. Ji ber çi? Ji ber ku ew aktorê sereke ye. Ew muhatab e. Di cîhanê de jî heta îro tu ewk me nedîtiye ku bê rêbertî ev tişt bimeşe. Lê belê ew hîn jî vê naskirinê de hîn biryara xwe nedane û ji vî alî de nîqaşa dikin. Lê belê lê belê ji aliyê din de jî em vê bêjin gerek ev pêvajo îde bingeha wê bê avakirin. Hiqûq lazim e. Hiqûq lazim e, em dizanin ku bê hiqûq, bê îrade ev pêvajo dîsa rast nameşe. Ji bo wê jî ev du heftê pêşiya me şûn de gerek em vê ewkê, vê xebatê dest pê bikin. Amadekariya me ji vî alî de gelekî xurt e, gelekî bilind e. Değerli arkadaşlar, Evet, bu süreci başarıya ulaştırmak bizlerin elinde. Biz, biz baştan beri barıştan yana olduk. Kardeşlikten, eşitlikten, özgürlükten yana olduk. Bir kere şu anda cezaevlerinde binlerce arkada tutsaklarımız var. Yüzlerce siyasetçiler sadece siyaset yaptıkları için cezaevlerinde tutuluyorlar. İşte yanı başımızda bir kayyım var. Van'da kayyım var. Mardin'de kayyım var. Belediye başkanlarımız cezaevinde. Şu anda önceki dönem eş genel başkanlarımız sevgili Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş cezaevinde. Neden? Neden? Çünkü çünkü Kürt meselesinin demokratik çözümünü Sayın Öcalan'ın cezaevinde dört duvar arasında yürütmüş olduğu çalışmaları, direnişi destekliyorlar. Çünkü Kürt halkının haklı mücadelesini, eşit ve özgür yaşam mücadelesini destekliyorlar. Bu nedenle bu süreçte dilimizin tanınmasından Kürt meselesinin, Kürtlerin hak ve özgürlüklerinin yasal olarak güvenceye alınması hayati önemdedir. Mücadelemiz buna yöneliktir. Kürt meselesi aynı zamanda bir hukuk meselesidir. Ve en önemli boyutu hukuktur. Hukuk tanıyacak, başka yolu yok. Hukuki zemin oluşacak. Kürt Halk Önderi Öcalan ilk açıklamasında dedi ki hukuki ve siyasi zemin oluşturulacak. Şimdi bu meselenin baş aktörünü, temel aktörünü hala cezaevinde tutarak, hala sınırlı görüşmelerle, hala sınırlı saatlerle, ziyaretlerle siz konuşursanız bu meselenin çözümünü böyle yıllara sarkıtırsınız. Bu nedenle İmralı Adası'nın kapılarının açılması gerekiyor. Talebimiz nettir. Talebimiz açıktır. Sayın Öcalan'ın özgürlüğü milyonlarca insanın, halkın, halkların talebidir. Ve bunu söyleyelim ki Kürt halkıyla Türk halkının kardeş olduğunu söyleyenlere açıkça Batman'dan şu çağrıyı yapıyoruz. Kürtlerle Türkleri siz ayrıştırıyorsunuz. Kürtlerin değerlerine hakaret ederek, yok sayarak siz Kürtlerle kardeşliği sağlayamazsınız. Kardeşlik eşitlikten geçer. Haftalardır işte halkın hassasiyeti, halkın yok efendim kaygıları diye konuşanlar bugün Batman'a baksınlar. Batman'ın, Mardin'in, Siirt'in, Şırnak'ın, Kürt illerinin hassasiyetini kim dinleyecek? Bunu dinleyeceksiniz. Bu halkı kardeşleştirmenin, barıştırmanın yolu kimsenin onuruna, kimsenin gururuna kastetmemektir. Bunu tanımaktır ve bu tanıma için Kürt halkı 10 yıllardır büyük bedellerle bu mücadeleyi yürütüyor, bu direnişi ortaya koyuyor. Çok fazla uzatmadan bu bir özgürlük mitingi. Bu Sayın Abdullah Öcalan'a özgürlük mitingidir. Onun özgürlüğünü istiyoruz. Onun özgür yaşayacağı, özgürce çalışacağı bir yaşam istiyoruz. Çünkü bizler bu sorunun artık gelecek 10 yıllara bırakılmasını istemiyoruz. Bunun için gayet kararlıyız. Bizim düşüncelerimizde, bizim hassasiyetlerimizde tıpkı Kayseri gibi, İstanbul gibi, İzmir gibi, Antalya gibi dikkate alınmalı. Biz onların hassasiyetini dikkate alıyoruz. Onlar da buraya alacak. İşte bu bir arada yaşamın kodları burada. Bütün ırkçılığa rağmen, bütün faşizan yaklaşımlara rağmen bu halkları birbirlerine düşman edemediler. Bundan sonra da edemeyeceklerini gayet iyi anlasınlar. Çözüm demokratik toplumdadır. Çözüm demokratik entegrasyondadır. Çözüm Kürtlerin diliyle, kimliğiyle, kültürüyle kabulüdür. Başka bir çözüm yolu yoktur. Olsaydı bugüne kadar zaten olurdu. Ve barış talebimizi, özgürlük talebimizi her zamankinden daha çok yükseltme zamanıdır. Sizlerin bu sürecin devamında daha çok sahiplenmesi gerekiyor. Hepimizin birlikte düşüncelerimizi, taleplerimizi yüksek sesle ifade etmemiz gerekiyor. Daha özgür günler yakındır. Yeter ki biz ayakta duralım. Yeter ki bu iradeyle yürüyüşümüze devam edelim. Ve tabii ki 11 Temmuz'da silah bırakan militanların toplumsal yaşama ve siyasi yaşama katılımı gerekiyor. Bese Hozat bu açıklamayı yaptığında burada bir kanun olmadığı için geri gitmek zorunda kaldı. Onlar bu mücadeleye burada devam etme iradesini ortaya koydular. Biz de o iradenin hukuki zeminini yaratacağız, yaratmak durumundayız. Bu konuda hep birlikte çalışırsak bunu başaracağız arkadaşlar. Evet tekrar geldiğiniz için, katılımınız için hepinize sonsuz teşekkürler ediyoruz. İyi ki, iyi ki varsınız. İyi ki birlikteyiz. İyi ki bu mücadeleyi birlikte yürütüyoruz. Ve bugün Batman'ın buradaki sesiyle Sayın Öcalan özgürlüğe bir adım daha yakındır. Gelecek günlerde özgürlükte buluşacağız. Buna inanıyorum. Serkeftin, serkeftin hevalno. Her bijîn, her hebin. Guhar avêtin guhar û bend û benî Pêçan rextê giran girêdan her du kezî Li bejnê badan badan xelî dikazî Senger û çeper çeper bûlan dikolibîn. Em jî gelek gelek spas dikin ji bo vê axaftina dîrokî û giranbiha. Çepikek xurt! Ya ev hevalên vê derê qurbana çavê we. Ya ma ka hûn jî were qadê hema 20 gava bizîvirin û werin. Gaveke din bernameke gelek xweş heye. Hevalên çep û rast ji kerema xwe re her kes bikevine qadê de. Guhar avêtin guhar û bend û benî Pêçan rextê giran girêdan her du kezî Li bejnê badan badan xelî dikazî Senger û çeper çeper bûlan dikolibîn. Belê aniha jî peyamên giring û mizgîniyên xweş wê hevseroka me ji me re bêje. Lê beriya wê ez dixwazim bi rastî jî hevalê jin wer wilo tilîlîne xweş hevalê mêr jî bila biqîre. Yek, du, sê. Wey hûn her hebin. Aniha jî hevseroka Partiya Herêmên Demokratîk Rêzdar Çîdem Kılıçgül Uçar biçe bikin we. Merhaba değerli Batman halkı. Mücadeleyi omuzlayan kadın arkadaşlarım, gençler ve bize rehberlik etmekten bir gün olsun vazgeçmeyen kıymetli anneler. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Batman hep direndi. Kürdün yokluğu üzerine kurulan bu sistemde hangi zorlukla karşılaştıysa ses oldu, söz oldu, eylem oldu, aktı. Kayyum atamasında olduğu gibi kültürel ve kimliksel bütün haklarına vurulan darbelerde olduğu gibi ve bugün de barışın önünde, çözümün önünde set olmak isteyenlere karşı bir aradayız. Emeğiniz var olsun, daim olsun. Değerli halkımız, bu mücadeleyi yürütürken bir hafızayla devam ediyoruz. Bugün Sur'da katledilen Helin Şen'in yıl dönümü. Sokağa çıkma yasaklarında ekmek almaya giderken zırhlı araçtan açılan ateşle katledildi. Kürdistan'da çocuklar, gençler aynı tehlikelerle yüz yüze bırakılmak isteniyor. Bakın Rojin Kabayiş bir yıldır akıbetiyle ilgili net bilgi açığa çıkmasın diye bu ülkenin mahkemeleri, savcıları, adli tıp kurumları sözleşmiş gibiydiler. Topluma Rojin'in intihar ettiği algısını yaratmaya çalıştılar. Dün ATK'nin raporu geldi. Rojin Kabayiş'in üzerinde iki erkek DNA'sına rastlandı. Şunu demek istiyoruz. Jin Jiyan Azadi felsefesine karşı her türlü savaş mekanizmasını kullanan erkek egemenliği karşısında durduk durmaya devam edeceğiz. Kürdistan'daki hiçbir kadın ölümü tesadüf değildir. Ve biliyoruz ki kadın cinayetleri politiktir. Sözümüz Rojin'e ve katledilen bütün kadınlara adalet yerini buluncaya kadar her yerde sesiniz sözünüz olmaya devam edeceğiz. Değerli halkımız, yeni bir dönemin içerisindeyiz. Bu yeni döneme karakterini verecek olan şey Kürt halkının hafızası olmalı. Bu yeni döneme karakterini verecek, rengini verecek şey bizim mücadelemiz olmalı. Her biriniz izliyorsunuz. Cumhur İttifakı'ndan diğer siyasi partilerden yeni döneme dair sözler kuruluyor. İki tane örnek vermek isterim. MHP lideri Devlet Bahçeli diyor ki kuş tek kanatlı uçmaz. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş diyor ki bisiklet tek pedalla sürülmez. Metafor kullanıp bu dönemin adını bile koyamıyorlar. Niye barış demiyoruz? Niye çözüm demiyoruz? Buna ihtiyacımız var. Peki gelin biz bir yıllık süreci bir teraziye koyalım hep birlikte. 27 Şubat'ta terazinin bir tarafına birlikte bakalım. 27 Şubat'ta Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan çağrıda bulundu. Çağrının akabinde yine aynı kefede Sayın Öcalan'ın çağrısıyla bir fesih gerçekleşti. Yine Temmuz ayında Barış ve Demokratik Toplum grubundan 30 PKK'li silahlarını bıraktı. Yetmedi Sayın Öcalan komisyonun önünü açacak yol haritası sundu. Bu Kürt tarafının terazisi. Peki diğer tarafa bakıyoruz. Ne var? Hiçbir şey yok. Terazideki bu dengesizliği düzeltmek zorundayız. Komisyon var. Komisyonu da herkes biliyor. Sayın Öcalan'ın inancı, ısrarı ve iradesiyle kurulan ama diğer siyasi partilerin de hayır demediği bir mekanizma önemsiyoruz. Peki komisyonda ne eksik? Komisyonda cesaret eksik. Diyoruz ki o yüzden komisyona cesaret için Batman başta olmak üzere dönün Kürdistan'a bakın, Kürt halkına bakın. Komisyonda ne eksik? Çözüm rotası eksik. Yine diyoruz ki dönüp bakın bunca acıya, bunca zulme rağmen Kürtler barış için ayakta. Mikrofonun açılmasını bekledim. Sesimizi de sözümüzü de kimse kısamaz değerli halkımız. Çünkü siz varsınız. Sizin olduğunuz yerde sizin olduğunuz yerde sesimiz de sözümüz de kısılamaz. Komisyonun cesareti eksik. Komisyonun çözüm rotası eksik. Komisyonun en önemli eksiği nedir biliyor musunuz? Haftalardır Türkiye'de her kurum dinlenildi, her kesim dinlenildi. Dinlenilmeyen tek kişi var. Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan. Soruyoruz komisyona neden dinlemiyorsunuz? Toplumsal hassasiyetler deniliyor. Türk halkının da Kürt halkının da toplumsal hassasiyetlerini yakınlaştırmakla, yaklaştırmakla ve birbirine karşı saygılı bir hale getirmekle sorumluyuz. Ama devlete şunu söylemek isteriz. Toplumsal hassasiyetlerin arkasına saklandığınız toplumsal hassasiyetlerin müsebbibi sizsiniz. Yüzyıldır bu ülkenin sahibi olan Kürtleri terörist ilan eden sizlerdiniz. Yüzyıldır bu coğrafyanın dili olan Kürtçeyi yasaklayan sizlerdiniz. Yüzyıldır Kürtlerin hakkını yargı eliyle bir mezarlığa dönüştüren sizlerdiniz. O hassasiyeti sizler düzelteceksiniz. Az cesaret. Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan kadar cesaret. Kürt halkı kadar cesaret. Cezaevlerinde direnen Bizi karşılayan süreç hukuku yeniden Bakın çözüm ve müzakere meselesinde ilk defa oturmuyoruz masaya. AKP iktidarının da bu konuda deneyimleri var. Kürt halkının da yorumlanıp bize yol aldıracaktır. Fesihten sonra Kürt halkının evlatları doğup büyüdüğü coğrafyaya geri gelmek istiyorlar. Avrupa Bu coğrafyanın bir gerçekliği olan ana diliyle konuşması, eğitim görmesi gerekiyor. Mücadele gerçekliğini kendisine sermaye edinen sözde gazeteciler var. Sözde yazarlar var, akademisyenler var. Bu Türk'ün. Türkiye'de Türkçenin konuşulduğu yerde Kürtçenin konuşulmadığını kim söylüyor? Gidelim halka. Yok böyle bir tartışma. Türkiye Roj Dillerimiz, kültürlerimiz bu kardeşliği başarmışken hiç kimsenin koltuğuna, hiç kimsenin iktidarına heba etmeyeceğimiz bir gelecek. Karşıya getirilmeye çalışılıyor. Cezaevlerinde yaş cezaevlerinde 30 yıl direnerek geçiren Kürt halkının evlatları Kobane Kumpas davasında rehin tut belirleyemez. Her birimiz biliyoruz. Cezaevinde olan bütün arkadaşlarımız bizim için birer değerdir. Ve Sayın Öcalan zayıf kalacak. Nasıl karıştırılacak? İllaki değerleri karşı karşıya getirilecek. Buradan size ekmek çıkmaz. İşte Batman bütün değerlerine sahip çıkıyor ve kendi Bat demokrasi olmaz diyenlere kadın mücadelesi karşısında bütün kolluk güçlerini yıkanlara gençleri uyuşturucuyla yürüdük. Kapıları açılmadığı müddetçe bu tarihi meselenin kesin bir çözümle, nihai bir çözümle yaşam bulması mümkün değil. Edemediği barış çıktı. İmralı Adası'ndan ne çıktı? Devletin ağzına bile alamadığı özgürlükler çıktı. Şimdi hangi aşamadayız biliyor musunuz? Havasıyla Kürtler bir bütündür. Parçalayamazsınız. Koyduğunuz hiçbir sınır bizim ortak atan kalbimize işlemedi. Cumhuriyeti Bu duygularla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Barışın rengini hep birlikte vereceğiz. Özgürlüğü. xwe çepik. Tamam. Arkadaşlar. Hava nabêje dışında herhangi bir saldırmayalım lütfen arkadaşlar. Guhar û bend û benî Pêçan rextê giran girêdan her du kes. Şey, ha? Rextê giran بعد خليد كازيدي سنگر و چپر چپر بلند گل بین. Yaw Xêro dibêje min gelek bêriya Batmanê kiriye. Ê min got bavê min Batmanê jî bêriya te kiriye lê belê çepikek xwe. Dilkiriya behra xema çima yarê çima Dilkiriya behra xema yarak nadi. Behra xema çima yarê çima Dilkiriya behra. Zûda. Benda temay Cimê benda tema Çima yarê çima Dilkiriya behra xema. Artın dibeyim hamına Fatma. Bi rastî got têne Batmanê gelekî kêfa me tê lê nû coşa we bilinda wê coşê dê me moralê me pir xweş dibe. Prosesa Em jî weke hunermend yê Ewropa em jî li pişta we ne û em bi we re ne û em ê berdewam bikin heta em bigihin armanca. Heta em bigihine armanca xwe. Bijî aşîtî hemû gelê me Batmanê.